Okay, welcome everybody, מען האלט סימן שין בית סעיף ט'. איז בעצם, מען האלט שוין סעיף ט', און מען האט נישט גערעדט פון נארמאלע כיבוס, מען רעדט דא פון מלבן כיבוס, מען רעדט פון אלע מיני זאכן, שאקלען, דאס, יענץ, נארמאל מיט וואסער האט מען נאכנישט געלערנט, מען האט אפילו געלערנט וועגן מכה בפטיש, מען האט שוין אריינגערוקט תוכן, מען האט שוין אריינגערוקט אזוי סאך זאכן, און מען האט נישט גערעדט פון די עיקר זאך. Could be, כ'האב מיר סתם געוואונדערט היינט, I'm not saying דאס אלס אמת, I'm just saying אלס די געדאנק, could be אז אפשר, ווייל ער וויל דיך, ער וויל זאלסט נעמען א ערנסטקייט, איך האב, איך מאך א גאנצע סימן פון ליבון, יא, נישט אז איך גיי דיך ווייזן ליבון מיט וואסער און דען, איך ווייס, צום סוף וועל איך דיך זאגן וועסטו מיינען כאילו אוועקמאכן די גאנצע ערשטע דינים. די אלע דינים איז עכט ליבון, און מען דארף חושש זיין אויף דעם פונקט אזוי ווי די עכטע פשוט'ע דין ווי מען פארשטייט וואס איז ליבון. וואס זאל מען היינט רעדן? היינט וועל מיר רעדן פון contact lenses, מיר וועלן רעדן פון עור, פון leather, any leather type of קליידער, שיך. מען האט שוין גערעדט אביסל פריער אז מען קראצט אפ פון א שיך, אבער דא גייט מען רעדן אז מען גיסט וואסער שוין אויף א שיך. בעצם דאס איז צוויי סעיפים, so could be די חלק אליין האט מען נישט 100% ענדיגן היינט, it might go only next time, but די ענין איז די ענין פון שריותו זה כיבוסו, וואס הייסט שריותו זה כיבוסו? שריותו זה כיבוסו מיינט איך נעם א א קלייד און איך לייג עס אריין אין וואסער, so עס איז דא שפשוף, מען קען א מענטש קען אריינלייגן אין וואסער און קראצן, און נאכדעם קען איך אריינלייגן אין עפעס און אזוי ווייקט זיך עס און עס ווערט clean, אזוי ווי אסאך מענטשן, איך ווייס עס געשענט א they get a stain אויף זייער זאכן, איז היינטיגע צייטן דא מענטשן וואס גייען אז מען ווייקט עס גלייך, מען שפריצט עס אן גלייך און מען לאזט עס ווייקן, כדי איך זאל קענען שפעטער גרינגער clean ען. So לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', שין בית סעיף ט', מותר ליתן מים על גבי מנעל לשכשכו, איך מעג גיסן וואסער אויף א שיך, יעצט א שיך איז עור, אבל לכבסו, דאס טאר מען נישט, לכבסו דאס מיינט עכט צו וואשן, לאמיר זען, ס'מיינט, ס'דא א גרויסע, הא? לכסה מיינט מיט די הענט, דהיינו שמשפשף צידו זה על זה, ס'הייסט איך נוץ די שיך איין זייט אויפן צווייטן זייט, דאס איז אסור. און די ביאור הלכה האט א גרויסע ביאור הלכה וואס ער וויל ארויס אז לאו דווקא נאר די שיך, אפילו מיט די הענט שטאטערהייט איז אויך דא קען זיין די איסור, מ'וועט שוין זען. אבל בגד, אבער א בגד שיש עליו לכלוך, אסור אפילו לשכשכו, קענסט נישט גיסן וואסער אויף א בגד, אפילו אן גארנישט טון, אפילו אן רייבן, נאר גיסן אליין, וואס ביי די שיך האב איך דיך מתיר געווען, אבער ביי א קלייד עט דאס הייסן ליבון, דזה כיבוסו. אלא מ. Right. יא, לשכשך אן קיין וואסער, איך גיס נאר וואסער. און דעם אליין עט ווייל ס'לעצט ער ווערט נאס. וועלכע? ס'דא שפשפו און ס'דא שכשך. יא, again, דאס שטייט אויף די שיך מעג איך גיסן. ס'דא שכשכו מיינט איך גיס, און פון די, פון דעם אליין אז איך גיס וואסער אויף מיין, אויף שמוץ, אויף די dirt וואס איך האב אויף מיין שיך, די זאמד וועט אראפגיין פון דעם אליין. אבער משפשף מיינט צו רייבן איין שיך מיטן צווייטן שיך, אדער maybe מיט די הענט אויך וועט מען זען, דאס איז אסור ביי א שיך. הא? Right. פרעגסט עס די זעלבע דין אזוי ווי גיסן? לכאורה איך מיין אזוי. אונז האבן געהאט געזען אז, אונז האבן גערעדט נעכטן וועגן אפקראצן, אז דו גייסט מיט דיין פיס אזוי אפצוקראצן דאס מעג מען זיכער, דאס איז נישט קיין פראבלעם. מ'האט געזאגט היינטיגע צייטן איז זיכער אז מ'מעג, קען זיין חוץ אין א פלאץ ווי מ'ווייסט אז א מענטש גייט אויף א פארצייטישע פלאץ אפשר outside, א מענטש וויל עס האבן גראד, אבער אין א הויז היינט קען מען זיכער מיקל זיין, אבער אז דו רעדסט פון אז ס'איז שמוציג אויף דעם, איז לכ' גיסן קען מען זיכער ווי ס'שטייט דא, און אריינלייגן מסתמא אויך, אבער איך זע אז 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 איך קוק אויף דיין שיך, עס קען זיין מ'דארף, דא רעדט מען שיך בעצם פון פון עור, פון leather, leather שיך, און מען דארף זען אז קען זיין שיך וואס איז געמאכט געווארן, אסאך מענטשן גייען היינט מיט sneakers וואס איז סחורה, אדער א מענטש האט אנדערע שיך וואס איז. יא, די אונטן איז rubber. ס'איז פשוט די זעלבע זאך, יא. ווי ארון, יא, ס'איז א מיטה. הא? יא, ווייל ס'איז נישט, ס'נישט, ווערט נישט אזוי איינגעזאפט. און בעצם, און דא גייט שפעטער שטיין אז א א לאמיר יעצט גיין גלייך צו די הקדמה, ס'דא א גרויסע הקדמה, okay? So וואס איז געשטאנען דא? אז א בגד איז מער חמור'דיג ווי א שיך. שיך קענסטו ארויפגיסן וואסער, אבער נישט רייבן איין שיך קעגן די צווייטע, און דערנאך איז געשטאנען דא אז א בגד איז ערגער טארסט אפילו נישט ארויפגיסן וואסער אויף דעם. so בעצם וואס גייט דא אלעס זיין? אלעס גייט זיין אסאך אויף א שאלה שוין אין די גמרא, וואס איז די דין מיט עור? עור איז leather, וואס איז לכאורה דא א סברה ביי leather אז ס'גייט שווערער אריין, ס'נעמט שווערער ארויס, ס'דא כמה מיני סברות קען זיין, אדער ס'ארבעט נישט קען זיין אפילו, אדער ס'נעמט לענגער maybe, ס'דא כמה סברות קען זיין, אבער leather איז אנדערש. און דא א צד צו זאגן אז אז הארטע leather, שטארקע שווערע leather, מיט ווייך leather אפשר אנדערש, למשל היינט איז דא קליידער מענטשן האבן skirts אדער jackets מיט leather, וואס איז מער ווייכער ווי א שיך, it might be a drop different, אדער א הארטע זאך אדער א ווייכע זאך, so לאמיר זען one at a time. סעיף קטן ל"ט, מותר, איז געשטאנען דא אז מותר מעג צו לייגן וואסער, צו גיסן וואסער אויף די שיך, הנה, כדי לבאר את דברי אלו השני סעיפים צריך להקדים הקדמה קטנה, דאס רופט ער אן קליין, גאנץ א גרויסע הקדמה, וזה. א', המלבן הוא מאבות מלאכות, מלבן איז איינע פון די ערשטע, איז איינע פון די ל"ט מלאכות, וליבון שייך בין בצמר בין בפשתן, בכל שאר מינים שדרכן להתלבן, any type of זאך וואס די דרך איז אויסצואוואשן. עכט פיש עכט ליבון אין די אין די גמרא אין די משכן וואס דארט לערנט מען עס ארויס איז געווען מיט פשתן, מ'האט גענומען צמר אדער פשתן פון בהמות און מ'האט עס אויסגעקעמט און אויסגעוואשן. וליבון מוכר בכל דבר שדרך שדרך הצמר והפשתן להתלבן על ידי זה. ומה שנוהגין שמניח חתיכת פשתן לאחר עריקתו בחמה, וזורק עליו מים כדי שיתלבן, גם זה בכלל מלבן. דאס וואס מען נעמט פשתן, א שטיקל פשתן, מען ווארפט אויף דעם וואסער און מען לייגט עס אין די זון און דאס clean ט עס אויס, כ'האב שוין געהאט געזען ער ברענגט עס שוין איינמאל אז ס'קען זיין מיט מיט די כנגד די פייער ארבעט עס אויך אזוי אז ס'clean ט זיך אויס, אזא פאטענט האבן זיי אמאל געמאכט. דאס איז ליבון. ושיעורו בחוט שהוא ארוך ארבעה טפחים, דאס איז נוגע אויף חטאת, אז כדי אז א מענטש זאל זיין חייב א חטאת, דאס דארף זיין א שיעור, וואס איז די שיעור ביי מלבן? דאס איז די שיעור פון איין חוט, א מענטש האט איין חוט אזוי גרויס ווי פיר טפחים, בערך איך ווייס three three point something איז א טפח בערך, איז פיר מאל אזוי איין שטריק, ס'איז אויב דו האסט א גאנץ סאך א סאך שטריק איז זיין קליינער זיין די זעלבע דין איז זיין קלענער שוין חייב. בית, אה, דאס איז וואס פאנגט אן נוגע צו זיין, המכבס בגדים הוי תולדה מלבן, א בגד איז תולדה פון מלבן, וחי וכן הסחטן שהסחיטה גם כן מצרכי כיבוס, ס'איז אסאך מאל נוצט מען די ווערטער סחיטה דא, און סחיטה מיינט נישט סחיטה וואס גייט שטיין שין כ', וואס דארט רעדט מען פון סחיטה פון דאס איז א תולדה פון דש, פון סחיטת פירות, א מענטש קוועטשט אויס lemons אדער איך ווייס עסן דארט, דא רעדט מען פון סחיטה, די ווייל ווען דו קוועטשט אויס א קלייד ווערט א ווערט clean ט עס, און דאס איז א איסור פון סחיטה, דאס איז די איסור פון א תולדה פון מלבן. והוא הדין די כיבוס שייך בעורות הרכים, די ווייעכע עורות, ויש אומרים אף בקשים, ס'דא וואס האלטן אז אפילו ביי א הארטע עור איז אויך אסור, אך יש חילוק בין עורות לבגד, דבעורות לא מיקרי כיבוס עד שיהיה כיבוס גמור, ביי עור דארף מען מער טוהן, דאס דארף זיין א כיבוס גמור, דארף זיין נאר דעמאלטס ביסטו עובר, ובבגדים קיימא לן דשרייתן במים זו היא כיבוסן, ווייקען אין וואסער, נעמסט א בגד און לייגסט עס נאר אריין אין א טעפל פון וואסער, ווייל ס'דא א stain און דו ווילסט עס זאל קענען ארויסקומען גרינגער שפעטער, דאס איז כיבוס און ס'איז א פראבלעם, וחייב משום מכבס, לא שנא בבגדים לבנים ולא שנא צבועים. colored anything איז עובר. דאס איז די צווייטע הקדמה. ג די דריטע זאך, הנה. בהא דקיימא לן דשריות היא כיבוסן, יש דעות בפוסקים. יש אומרים דווקא כשיש איזה דבר לכלוך על הבגד, דהשרי' מעביר הלכלוך. די איך האב א בגד וואס איז שמוציג, און די שרי' גייט העלפן די בגד. אבל אם אין שם לכלוך, אויב ס'איז נישט דא קיין שמוץ דארט, אפילו הוכשר מחמת לבישה, אפילו עס איז געווארן שמוציג וועגן אנטון, למשל א העמד, יא, א העמד, א מענטש טראגט עס פאר א טאג צוויי, איז נישט עכט שמוציג, ס'איז נאר שמוציג, ס'ווערט פארשווארצט, דא, מיט דארט, מיט דארט, דאס אלעס הייסט נישט קיין לכלוך, נאר ס'איז נישט clean, so דאס, די חברה האלטן אז די די חידוש פון שריעה, ס'הייסט דא געהעריגע clean א מענטש גייט און clean ט, דא רעדט מען דו ווייקסט עס, ווייקסט עס אזוי גייט עס ווערן clean, גייט ווערן גרינגער צו clean whichever way you want call it, דאס העלפט נאר דאס האלטן אז דאס איז נאר א איסור נאר אויב ס'איז שמוציג, אבער אויב ס'איז נאר געווארן אביסל טונקל, dark, הוכשר, איז נישט קיין פראבלעם. אם לא שמכבסן ממש, אז דו מעגסט גיין ממש clean, עס נעמען דיין העמד און אנפאנגען צו רייבן דא וואו ס'איז שווארץ ביי דיין ביי דיין האלז, עס איז יא עובר זיין דעמאלטס, ווייל דאס איז געהעריג נארמאל הונדרעט פערסענט נארמאל. וואס דען וואלט איך עס געווייקט אז נישט טאמער ס'איז שמוציג? ווייל ס'איז הכשר, ס'הייסט ס'ווערט אביסל, ס'הייסט ווען דו נוצט עס צוויי טעג ווערט עס אביסל טונקל, דאס הייסט נישט שמוץ, שמוץ מיינט ווען עס פאלט ketchup און ס'פאלט טשולנט מארק, אדער איך whatever אזא מין זאך, ס'ווערט עכט שמוציג, דאס איז נאר not clean, אונז זענען גרויסע מפונקים, אונז זענען פארשטייסט אז דו האסט שוין אנגעטון איין טאג הייסט שוין דאס שמוציג, אבער ער רופט דאס אן נישט שמוציג, דאס איז אביסקעלי נישט אזוי clean. דאס איז איין שיטה, ויש אומרים, דאפילו אין עליהם לכלוך כלל, אפילו עס איז נישט שמוציג אינגאנצן אומרים שרייתו זה כיבוסה. אך כל זה דווקא אם דרך כיבוס, אבל אם היא דרך לכלוך, אויב איך מאך עס אין א וועג פון, דווקא איך מאך עס א וועג פון clean ען, אבער איך מאך עס א דרך פון שמוציג מאכן, כגון, שנטל ידיו במים ומקנחן, איך וואש מיינע הענט וואס איז שמוציג let's say, און איך טריקען עס אפ אין א אין א אין א האנטוך. וואס אבער וואס האסטו יעצט געטון? דו האסט אריינגעלייגט וואסער אין א האנטוך, האסטו יעצט גע clean ט? אדער האסט יעצט שמוציג געמאכט? רוב מענטשן זאגן איך האב יעצט שמוציג געמאכט. איז די צווייטע שיטה האלט אז אפילו אן אן די זאך איז שמוציג, האסט א העמד וואס איז נישט שמוציג, עס איז ווייק און עס איז אן אסור. אבער אויב דו לייגסט אריין וואסער אויף א זאך, עס איז דרך פון פארקערט, איך מאך עס יעצט שמוציג, נאר דעמאלטס איז די היתר. ואפילו הכי לא שייך בזה שרייתו זה כיבוסה דרך לכלוך היא. דאס איז צוויי שיטות. און בעצם ס'איז א מחלוקת א פאל פון די גמרא, ס'קומט פון א גמרא, וואס איז דא קשיות דארט? דאס הייסט די גמרא זאגט אז שרייתו זה כיבוסה, נאכדעם זאגט די גמרא א מעשה אז איינער איז זיך געגאנגען טובל'ען, איז געגאנגען מיט זיין קליידער, איך מיין דאס אויב איך געדענק גוט דאס איז די מעשה, איז אריין מיט זיין קליידער, די גמרא פרעגט what's going on over here, וויאזוי, וואס איז געשען מיט מיט כיבוס, וואס איז געשען מיט די קליידער, so עס איז דא צוויי וועגן בעצם, צוויי תירוצים, אדער די ווארט איז אז ס'איז נישט געווען שמוציג, איין תירוץ אז ס'איז נישט שמוציג מעג איך, אדער די צווייטע מהלך איז אז ס'איז א דרך פון מאכן, איך מאך עס יעצט שמוציג, אז איך גיי אריין אין עפעס א שמוציגע טייך דארט, מאך איך נישט muddy. so דאס איז דא צוויי וועגן מתיר צו זיין שריעה, ווייקן זאכן, אדער אז ס'איז נישט שמוציג, אדער אז איך מאך עס יעצט אין א דרך פון שמוצן. יש מחמירים עוד, דאס איז זייער א גרויסע חומרה'דיג, שאם היו המים מרובים, אפילו שהיא דרך לכלוך, אומרים שרייתו זה כיבוסו. אז דאס לויט די שיטה איז אלעס אסור אויב ס'איז אסאך וואסער אבער ועל כן הם סוברין דכשנוטל ידיו ורוצה לנגבן במפה דו ווילסט אפטריקענען דיין הענט יראה לנער ידיו עד שלא ישאר עליהם רק מעט מים ואז מותר מאך זיכער אפצוהאקן דיין וואסער פון דיין הענט און די משנה ברורה גייט מסביר זיין אין מערטשעם זונטאג אז די אז ס'דא א שיטה וואס האלט אזוי און די און די מחבר גייט זאגן טו לכתחילה אזוי האק אפ די וואסער פון דיין הענט זאל נישט זיין צו סאך וואסער אויף דיין הענט ווייל אויב ס'דא צו סאך וואסער האלט די שיטה אפילו דו מאכסט א דרך פון שמוציג למשל אפילו דו טריקענסט אפ דיין הענט פון א שמוץ אין א האנטוך עט עס אויך זיין א פראבלעם. ווייטער אן לבא לבאר את הסעיפים. so איך ווייס נישט where they're up to over there ווען ס'איז שוין כמעט דא א מנין אדער נישט, so לאמיר אויסשמועסן כאטש איין זאך וואס איז נוגע, אזוי you can walk away with something אינטערסאנט. הא? נאך צוויי מענטשן? okay, so לאמיר כאטש איין זאך אינטערעסאנט, איין זאך וואס איז נוגע. וואס איז נוגע let's say איז אז א מענטש וואס איז, א מענטש האט בגדים היינט וואס איז געמאכט געווארן פון פלעסטיק אסאך זאכן, למשל א raincoat, א פלעסטיק טישטוך, boots, rubber boots let's say, ס'דא זאכן וואס זענען זייער ענדליך, ס'איז די שאלה צו ס'איז דומה צו עור אדער נישט, און לכאורה איז דא אסאך וואס האלטן אז ס'איז דומה צו עור, און לכאורה ס'וועט זיין די זעלבע היתרים וואס איז דא דארט, דאס הייסט כ'מאך מ'קען מאכן שרייתו קען מען זיכער מאכן, דאס איז פשטות די מסתבר, די שאלה נאר צו איך קען גיין, א מענטש האט א טישטוך, צו ער קען גיין אזוי קראצן, ווייל דאס ביי די שיך איז נישט געשטאנען אז דו מעגסט, צו מען קען זאגן אז דאס זאכן איז בעסער אפילו אדער נישט, איז דא א שטיקל מחלוקת אין דעם, און ס'איז דא וואס האלטן אז נישט, איך מיין אבער ביי טישטוך די עולם פירט זיך אז די עולם טוט עס יא, אז די עולם קראצט יא אפ, אז די מענטש האט שמוץ, היינט איז דא אסאך וואס ווארפן ארויס, אבער ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האבן די הארטע plastics, איז דא וואס מענטשן גיסן אביסל וואסער, נישט מיט א שמאטע, מיט די הענט, איך קראץ אפ אזוי. אסאך מענטשן טוען אזוי, און דער וואס טוט אזוי איז דא א שבט לוי, ער שרייבט אין לעשר, שפעטער איז דא א צווייטע תשובה וואס ער ציט צוריק זעט אויס, און ער האלט מער אז ס'איז יא מותר. ס'איז דא מחמירים, ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז א ספק, אבער מ'דארף זיכער מאכן אז מ'גלייכט נישט צו דאס צו polyester, polyester איז אויך בעצם פלעסטיק, right? דאס איז אויך I think הונדרעט percent, אבער ס'איז, הא? איז א? right. so דאס איז זיין ערגער. אויב געמאכט א קלייד שוין געמאכט thread פון דעם, קען קען מען עס נישט צוגלייכן. וואס איז זייער נוגע פאר אסאך מענטשן איז, א מענטש האט lenses, okay, ער וויל עס אריינלייגן אין די solution, איז לכאורה גייט עס ווייקן. איז דאס דומה צו עור אדער נישט? איז אסאך ווילן עס צוגלייכן צו עור, אז ס'איז זיין מותר. איז די הארטע איז זיכער, קען זיין ס'אפילו בעסער ווי עור could be, קען זיין ס'גייט גארנישט אריין, אזוי ברענגען זיי, אבער די ווייעכע could be ס'איז דומה צו עור, צו אפשר אפילו א ווייעכע עור, and maybe you have to be מחמיר, אבער דאס איז נאר אויב דו לייגסט אריין solution וואס clean ט. ס'איז דא צוויי מיני solution, איך קען זיך נישט אויס, אבער כך שמעתי, דאס דא פשוט דאס זאל האלטן נאס, און דא וואס האלטן אז דא מאכן עס clean אויכעט, if you put in the clean, איז דא איז דא א חומרא פון אורח שבת ברענגט מיין איך פון די ר' אלישיב, אז אויב דו לייגסט א cleaning solution אפילו עס לייגן א אור, וויבאלד דו לייגסט למשל לייגסט לייגן some type of chemicals צו clean ען אור, ווייל דאס איז געמאכט געווארן פאר דעם עט עס clean ען שנעלער ס'עט געשען, ממילא דארף מען יא אסר'ן. okay, מ'וועט שוין גיין ווייטער בעזרת השם מארגן א גרויסע שכוח thank you so much.